«Шедевры Поволжья» — тайӧ ӧтпырйӧ нёль выставка, кытӧн Марий Эл да Улыс Новгород обласьтысь мастеръяс петкӧдлісны ассьыныс уджъяс. Но дзоньнас экспозициясӧ йитӧ Шереметьев семьялӧн да Юринскӧй районлӧн история. Шуам, миян странаын нималана коллекционер, коді чукӧртӧ важ роч кӧлуй. Сергей Глебушкин вайис Улыс Новгород губернияын олысь нывбабаяслысь аутентичнӧй платтьӧяс. Буретш водзын сэтчӧс муясын сулаліс и Шереметьевлӧн замок. Например, сегодня около меня костюм. Это Арзамасский район, село. Со тайӧ костюмыс Арзамасскӧй районса Чернуха сиктысь. Тайӧ морӧс вывса баситчантор, шусьӧ борода. Видзӧдлыны кӧ, нинӧм дорӧ оз лӧсяв, но тайӧ тадзи. Видзӧдлӧй тайӧ кизьяс вылас, найӧ вӧліны зэв донаӧсь. И ӧні на сулалӧны уна шайт. Найӧ песӧмаӧсь да кисьтӧмаӧсь кӧртысь. Вӧдитчыны татшӧмнас вермисны сӧмын ёна озыр нывбабаяс. Колӧ пасйыны, мыйӧн томджык вӧлі нылыс, сыӧн югыдджык рӧмъясаӧсь вӧлі кӧлуйыс. Гӧрд да зарни новлісны верӧс сайӧ петны кӧсйысь нывъяс. Жӧникъяс пырысьтӧм-пыр вермисны казявны татшӧм гӧтырпуӧс. Важ костюмъяскӧд орччӧн марийскӧй серпасалысь Евгений Ярановлӧн уджъяс. Галереякӧд орчча жыръясын сідзжӧ аслыспӧлӧс петкӧдчӧм. Быттьӧ мойдысь петӧм скульптураяс вӧчис Козьмодемьянскысь кужысь кияса морт Николай Леденейкин. Выставкалӧн нимыс «Сказки Шереметьевского парка». Мойдысь петӧм ловъяс, гашкӧ, збыльысь дзебсясьӧны замок дорса сук вӧрын. Таысь кындзи тані эмӧсь зэв торъялана уджъяс. Вот эта вот скульптура, например, посвящена моей бабушке. Со тайӧ скульптурасӧ ме сии аслам пӧчлы, шусьӧ «Бабушка Лапушка». Сійӧ унатор олӧмас ас вывтіыс нуис, но 94 арӧсӧн вежӧрсӧ воштіс. И став аслас внук-внучкаяслы чукӧртіс лопух, мамкор. А миянлы таысь вӧлі зэв долыд. А со тані, Богородскарын, пленэр вылын серпасалӧм уджъяс. Кутшӧм йитӧд эм Шереметьев замок Улыс Новгород обласьткӧд? Вӧлӧмкӧ, Богородскӧй сикт, тадзи водзын шусис тайӧ карыс, вӧлӧма Шереметьев семьялӧн. Сэні сулаліс граф Василий Петрович Шереметьев, коді и кыпӧдіс Юринскӧй замок, видзму овмӧсыс. Насколько я знаю, здесь, в Юрино, даже на памятнике... Кыдзи ме тӧда, тані Юриноын война вылын усьӧм салдатъяслӧн памятник вылын Богородскарса фамилияыс. Буретш татчӧ вӧлі вайӧмаӧсь Шереметьевӧн крепостнӧй крестьянаяс Богородскӧй сиктысь. И уна ӧткодьлуныс. Сійӧ жӧ сёйысь вӧчасьӧмыс, мый тані сӧвмис кучикысь вурсьӧм, кӧртысь дорччан удж. Став тайӧ ремеслӧясыс воисны татчӧ. Шереметьевлӧн замок зэв аслыспӧлӧсын, татчӧ волӧны уна турист. Талун кӧсйӧны стрӧйбасӧ выльмӧдны. Дерт, вӧчны важкодьӧн ыджыд овмӧс ковмас уна во, ӧд реставрируйтны ковмас история подув вылӧ кутчысьӧмӧн. Но а гожӧм заводитчӧмсянь Шереметьевлӧн замок бара заводитчас уджавны кык пӧвстӧн. Татӧн юнь медводдза лунӧ муніс нин нималана «Лебединое озеро» балет. Водзӧ вылӧ гӧсьтъясӧс виччысьӧ уна выльтор.